Long live! Long live, long live! Long live! Long live, long live! Long live! Long live, long live! देवी चौक आगे बढ़ो। आगे बढ़ो। जोर से बोलो, देवी चौक आगे बढ़ो। हम तुम्हारे साथ हैं। देवी चौक आगे। Chwng normal life phano tongthung, joto jagao no chwng socially, economically, joto jagao no chwng buini se tolao second class citizen hisabe nijini hao no ma tongo. Even rajniti khaibo chwng tini buini tolao no ma tongo. Rajniti khaibo chwng bokhorok wngwi maya. Rajniti khaiwi kisu songkhok borok tongo, jara tini Sir Jagadish song hai, chiro jibon Sir Bijoy Rangkhol song hai, chiro jibon nijeni jibonno jatini sarthe borok niyojito khaika, jatini sarthe kok saka. Borok bo bokhorok wngwi maya, bokhorok to first o je rule khainai borok ni bokhorok, bobo borok khai thangkha. Phiyaba baksa jara bokhorok wngwi tongnai tabuk phatar hani phainai, boni tolao tongwi nai jara rajniti khainai borok to bokhorok ya. Jesa dol phano khaithung, rajniti khaibo boni tolao no tongo. Jatini bagwi sanai rok bo tolao no chwng ma tongo, tophano jatini bagwi sai tongo. Ar jatini birudde sawi nai kichisa nijini bohok mwthangna bagwi jara rajniti khai tongnai borok bo buini tolao no ma tongo. Mo nijini ichha bai Tiprasani birudde kok samani ya, nijini ichha bai Tiprasano kebengmani ya. Kisisa bohok mwthangna bagwi buini tola ma tongma boni nirdesh bai borok ma khaimani se. Amoni bagwi jotto angle no chwng buini tola ma tongo. Ar mo hai khe tongkha hwnkhe borok munisa achai khe jotono ma thwinai babo bastob. Chwraini bura wngnai, burani salsa ma thwinai. Phiyaba chwng jottono janija bwsa bwtwi busuk bwthaino chwng hamjagwi nai. Boni bagwi chwng buini tola phano tongthung. Samung tang chanai phano wngthung, huk khai chanai phano wngthung, chakri khainai phano wngthung, boni bagwi chwng nok khungsa tangnani chesta khaio, nok kaham tangnani chesta khaio. Boni bagwi rang ajinani, rang khatinani ichha khaio. Boni bagwi chwng kaham school phwrwngwi lekha pora khainani, chakri khainani chesta khaio, establish khainani chesta khaio. Boni bagwi jaga khati khlainani chesta khaio. Bono rugi wngjak hwnkhe bono hamri de mano, bono chesta khaio. Phiyaba a chesta bebakno salsa bifol wngwi thangnai. Nwng nini bwsa bwtwino hamjak tongphano jodi chini jati mukti maya khe. Tangwi himale Charles Darwin, khoroksa scientist bo salsa sai klango, jibone bachar sutro holo jibone. The theory of survival is the struggle for existence. Exist khainani hwnkhe struggle khainai kwplai wngwi ma tongnai. Kintu chwng jehetu tolao tongma tong joto jagao no, chwng salsa chini nana thakosong ha mophonwi Udaipur, Agartala, Teliamura, Ambasano mophonwi kwlangmani, a hano chwng yakarwi nai, chwng a hano buk ma khaiya, bui phainai arno a hano saphai phaisi. Dharmanagar chini rajani mungwi, Kumarghat, aborok chini bebak chini purbo purusrok chini bagwi ha khatiwi mophonwi kwlangmani, abono chwng tak buk ma khaiya. Thik abo hai kheno chwng tabuk jodi lorai khainai jodi chwng kwplai wngwi maya hwnkhe, ba kwplai wngya sak jora tei choba khainani jodi chini bwsa bwtwino jodi prerona rwi kwlang maya hwnkhe, nini khatijak nini bwsani bagwi nok aro bui tongphai mano. Nini khatijak rang abo bui buk khai mano. Nini hamjakmani bwsa bwtwino nwng palai tisamani abo bui bai romphrekjagwi lama kwcharo bui bai hanang penang khaijagwi nai. Tinino Teliamura jekuno town o thangkha hwnkhe, Dharmanagar thangkhe sor sor hwnwi chwng hanang penang khaijago. Amo wngwi mano hai se, amo wngwibo tong hai se. Amoni bagwi lorai chalok ma thanai. Ang sai maya, chini sir song lorai khai phai mani ADC mankha ek somoyo, kintu lorai to thaklai hai se. Chwng kwthang tongsak lorai khaima thanai baksa sao, buphuru mansinai, aswk mankha khe sinai de, koi din nangnai hai rwng sao. Omo kuno 100 meter doriya, 200 meter doriya, omo competition ya, khela ya abo. Obo wngkha jibon songram, jibon lorai. Chwng thwiya tongsak lorai ma khainai. Israel dopharok salsa ha kwmai thangkha. Phiyaba borok ha kiphilwi mama porebo ha kiphilwi mana bagwi lorai khaima hai, ha kiphilwi manman pore bo hano rokha khaina bagwi tabuk lorai jari ma tongo. Bharat borsho sadinotani swkang songram ma khaikha, sadinota manmani pore bo tabuk omono rokha khaina bagwi Indian Army no simnao mojbut khaima tong hai se. Thik abo hai chwngbo tini oroni o chwng lorai khaima thangnai. Bharat sadinota manmani nwng tabuk sipahi bidroho je somoi wngkha 1857 o, abono bifol hinwi sakhe wngla, kintu loraini suruat to borok khaikha Tatia Tope. Loraini prerona rwi thangkha se. Aboni prerona oino Bhagat Singh lorai khaikha, phasio juli thangkha, kintu bo Bharatno sadinotani imang phunugwi kwlangkha. Netaji Subhash Chandra Bose Indian Army, Indian National Army, INA swnamwi nai bo lorai khaikha Bharatno sadin khaina bagwi. Hoito bo kwplai wngwi maliya, kintu borokni phan bai josh wngwi nai borok thansa wngma bai salsa Mahatma Gandhi ni netritwe Bharat sadinota wngkha se. Thik mo hai khaino chwng piri dor piri chwng lorai songram khaima thangnai. So, omo hai khe ta uansuk di je o lorai orno bathakha. Ha manmani swkangbo lorai ma khainai, manna bagwi lorai ma khainai, manmani yagulo bo abono rokha khaina rwna bagwi chwng lorai khaima thangnai. Chwng salsa chini ha tongmani lorai khaiyani bagwino, chwng uansukya ni bagwino chini ha bebak keplaini bini yapha sokha. Takhukrok bukhukrok omono uansuk di se. Hingkhe o manwino uansugwino ang tini sadharon ekta Tiprasa hisabe ani kortoibono palon khaikhai. Chwng orno kuno political party wngya. Sir, tini khoroksa ADC ni chief, chairman, kaisa head kwlaio, naikolnai kwlaio. Kintu bo tini bini protocol swbai lorai songram ma nongkhor hai se. Kintu joto borok mo phari hai se. Amoni bagwi sir no belai khe hambai. Ano o je choba kwplai wngna bai tei asirwad khlai se.